بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد. ثانيا المسائل الثلاثة. Цул тӀаьхьа шолгӀа дакъа хӀокху жайна чохь долу المسائل الثلاثة, кхоъ хаттар ду кхуьш, кхо масъалат. Цул тӀаьхьа боху шайху Мухьаммад ат-Тамимис, رحمه الله تعالى: اعلم رحمك الله أنه يجب على كل مسلم ومسلمة تعلم ثلاث هذه المسائل والعمل بهن. Хаийла хьуна, довзийла хьуна, АллахӀ къинхетам бойла хьох. Баккъала ваджиб ду боху цо على كل مسلم ومسلمة, хӀора бусалба стагана, зудчунна хӀара кхо хаттар Ӏамадар. والعمل بهن, иштта хӀокху кхаа хӀуманца Ӏамал яр. بدأ المصنف هذا الجزء من المتن بالدعاء للطالب. Шайх ХӀайтам Сархьанца хӀара шархь дина волуш волу. Цо боху, Мухьаммад ат-Тамими волавелла боху жайна яздинарг. ДоӀа дарца волу кхуза. Ӏадатана ша деш ма-хиллара, доӀа до-кх цо хӀара жайна доьшуш волчунна, мутаӀеллимна, иштта муьлхха хӀара жайнаца Ӏамал еш, пайда беш хьаоьцуш волчунна доӀа до-кх цо. وقد دعا المؤلف رحمه الله في الأصول الثلاثة للطالب في ثلاثة مواضع. Иштта хӀокху жайна чохь масийтта меттехь доӀа до-кх цо вайна ма-гарра, дуьххьара доӀа дира цо кхаа меттехь, хӀокху шен жайна чохь кхаа меттехь доӀа до-кх цо. في بداية المسائل الأربع, дуьххьара диъ масъала, диъ хаттар дуьйцучу хенахь доӀа дира цо. ثم هنا, цул тӀаьхьа хӀокхахь вайна ма-гарра доӀа до цо, кхо хаттар дуьйцучу хенахь. والموضع الثالث, кхоалгӀа меттиг цо доӀа деш иза тӀейогӀур ю: اعلم أرشدك الله لطاعته أن الحنيفية ملة إبراهيم. КхоалгӀа меттиг вай тӀекхочур ду цунна, цигахь доӀа до-кх цо мутаӀеллимна, иштта хӀора жайна доьшуш, Ӏамош, пайда оьцуш мел волчунна. مقدمة قبل شرح المسائل الثلاث. Шайх ХӀайтам Сархьанца боху цул тӀаьхьа вай хӀара матн дӀаеша йолале, цхьа дешан хьалхе ялийра вай боху цо. ХӀун дешан хьалхе яра, хӀун билгалдан гӀерташ ву? التوحيد. Тавхьид бохуш долу дош. ХӀун бохург ду? التوحيد لغة وشرعا. ЛугӀатехь долуш долу маьӀна, шарӀангахь долу маьӀна. ЛугӀатехь бохург иза мотт Ӏамо. Моттица доьзна долу, хоьттина долу маьӀна цуьнан. Юха шарӀангахь долуш долу иза ду вайна коьртаниг, уьйшниг, шарӀангахь лууш долу цуьнан маьӀна, тавхьид бохуш долу дош. ЛугӀатехь مصدر وحد يوحد توحيدا дона боху цо. ЛугӀатехь лууш долу маьӀна, хӀунда аьлча хӀара Ӏарбой, масала, дин да а далли, хӀара дешнаш церан хӀара мотт хилла бу, масала, шайн и хьалха хилла долу маттахь лууш хилла долу маьӀна диссина церан делахь, юха дин деанчул тӀаьхьа и дешнаш кхин маьӀне дойла, кхин маьӀанца лелаш ду уьш, цхьадолу дешнаш вай шарӀангахь лелош долу. Тавхьид аьлча, мотт Ӏамо цунах лууш цхьа маьӀна хуьлу цунах, шарӀангахь лууш кхин маьӀна хуьлу цунах, масала, ламаз вай, الصلاة ду-кх иза, الصلاة. ЛугӀатехь лууш долу маьӀна الدعاء, доӀа дар боху маьӀна ду цунах, الصلاة. Амма шарӀангахь лууш долу الصلاة аьлча вайна дойуш долу ламаз ду-кх иза, такбирица дӀа а долало иза, шена чохь рукуӀ, сужуд, фатихьа дешар, ташаххуд дешар. Цул тӀаьхьа таслима, саламца ара а волу. Ша болу болх, цунах الصلاة, ламаз олу цунах. Амма маьӀна, лугӀатехь цунах лууш долу маьӀна иза الدعاء, доӀа дар. НаӀам. Иштта التوحيد бохуш долу дош, цунах иштта маьӀна ду. ЛугӀатехь долу маьӀна и хӀун дара? وحد يوحد توحيدا. Хан дош ду иза, وحد олуш Ӏарбу маттахь хан дош ду иза. Цу тӀера хьадаьккхина ду-кх иза, масдар ду-кх иза, тавхьид бохург масдар ду иза, وحد олуш долу хан дош тӀера хьадаьккхина. وحد, и глагол ю-кх иза Ӏарбу маттахь. Цу тӀера хьадаьккхина ду хьуна иза, масдар ду хьуна иза, وحد олуш хан дош тӀера. Цуьнан маьӀна хӀун ду, وحد الشيء ахь аьлча, إذا جعله واحدا. И хӀун бохург ду, хьагулдар, цхьаьна тохар. Цхьа хӀума дуй, вовшах тохар цхьаъ дар. Даьржина долуш долу хӀума ахьа вовшах тоьхна, масала, хьагулдар. وحد الشيء аьлча цхьа хӀума, даьржина долуш долу хӀума ахьа вовшах тоьхна цхьаъ дар боху маьӀна ду иза. Амма шарӀангахь долу маьӀна хӀун ду? إفراد الله سبحانه وتعالى بما يختص به من الربوبية والألوهية والأسماء والصفات. ШарӀангахь долу маьӀна хӀун ду иза? АллахӀ цхьаъ вар дуьйна, بما يختص به, АллахӀца хоьттина долуш долу хӀума, АллахӀе бакъонаш, эр ду-кх вай, АллахӀана дӀадерзадан дезаш долу, АллахӀе хьакъ ахь дӀадерзадарца, АллахӀ цхьаъ ву-кх. И хӀун хьакъ дара, и хӀун бакъо яра АллахӀе? من الربوبية, олалла дарехь, олалла дарехь АллахӀ цхьаъ ву нах кхобуш, кхиош АллахӀ хилар, хӀара Ӏаламаш. Шен карахь дерг АллахӀ ву, хӀара паччахь АллахӀ ву, де-буьйса хуьйцуьйтуш верг, масала, ризкъ латтош верг, ризкъ вайна луш верг, валар, дахар луш верг, и боху ду-кх и олалла. Иза ахь дӀадерзадар АллахӀана. والألوهية. Улухийя, иза хӀун боху ду? И хьакъ, и бакъо АллахӀана ахь дӀаерзаяр, Ӏибадат дар. И цхьаъ бен хьакъ долуш ца хилар шена Ӏибадат дан, سبحانه وتعالى. И дакъа ахь АллахӀана дӀадерзадар. والأسماء والصفات, иштта цӀераш ю, АллахӀе хаза хир йолу цӀераш, и сийлахь долу куьцаш. Оцу дакъангахь АллахӀ ахь цхьаъ вар. И боху ду-кх иза шарӀангахь ат-тавхьид аьлча, оцу кхаа хӀумангахь, оцу кхаа бакъонгахь АллахӀ цхьаъ ву-кх, АллахӀана дӀаерзо ю-кх и кхоъ, и бакъо. ينقسم التوحيد إلى ثلاثة أقسام, боху шайхо. И тавхьид кхоъ декъе декъалуш ду. И хӀун боху ду? АллахӀе хьакъ, АллахӀе бакъо кхоъ ю уьш, кхаа хӀумангахь гучуйолу. Амма цхьана дашица ат-тавхьид олу-кх, и кхоъ, и хьакъ, ахь тавхьид аьлча, цу чу доьдуш ду-кх иза. Доцца дац деш олу-кх, ат-тавхьид аьлча, лууш дерг АллахӀе кхо хьакъ ду. Дуьххьара хьакъ хӀун ду? توحيد الربوبية. Вай хьахийна долу, ахь АллахӀ цхьаъ вар олалла дарехь. إفراد الله سبحانه وتعالى بأفعاله, АллахӀе белхашца, АллахӀ цхьаъ ву-кх, цуьнца накъост вац-кх АллахӀ ву, деш долу белхашкахь догӀа даийтар, масала, де-буьйса хийцар, ризкъ далар, валар, дахар, Ӏаламаш кхобуш, кхиош хилар. أو إفراد الله سبحانه وتعالى بالخلق والملك والتدبير. ХӀара белхаш лелош, халкъ кхуллуш верг АллахӀ ву, хӀара мулк, паччахьалла карахь дерг АллахӀ ву, иза тадбир. Вай лайш, вай хӀокху халкъ, хӀокху Ӏалам чохь мел долуш долу хӀума, стигалахь, латтахь, уьш лелош верг АллахӀ ву. Белхашкахь АллахӀ цхьаъ ву-кх. Олалла дарехь, гӀуллакх цунах олалла дарехь АллахӀ цхьаъ ву. И цхьа хьакъ ду хьуна. ШолгӀа дерг ду توحيد الألوهية. ШолгӀа дакъа ду тавхьид, иза توحيد الألوهية. АллахӀ цхьаъ вар ду-кх Ӏибадатехь. إفراد الله سبحانه وتعالى بالعبادة. Ӏибадатца ахь АллахӀ хьакъаставар. Ша долу дакъош Ӏибадатан АллахӀна дӀадерзадар. КхоалгӀа дакъа ду توحيد الأسماء والصفات. Ахь АллахӀ цхьаъ вар ду хьуна хаза хир йолу цӀерашкахь, цунна والصفات, сийлахь долуш долу АллахӀе куьцашкахь. И муха хир ду? إفراد الله بما سمى ووصف به نفسه في كتابه أو على لسان رسوله صلى الله عليه وسلم، وذلك بإثبات ما أثبت لنفسه ونفي ما نفى عن نفسه من غير تحريف ولا تعطيل ومن غير تكييف ولا تمثيل. ЦӀерашкахь, сифаташкахь АллахӀ цхьаъ вар и муха хир ду? АллахӀ ахь цхьаъ вар بما سمى ووصف به نفسه. АллахӀа шен цӀе ю аьлла йолу цӀе ахь цунна дӀаялар. ووصف به نفسه, шен сифат ду аьлла АллахӀа Къуръанехь, суннатехь даьхкина долуш долу сифаташ ахь сацадар. في كتابه, АллахӀе китаб чохь, Къуръанехь, أو على لسان رسوله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано шен хьадисехь билгалдина долуш долу сифаташ, куьцаш ахь сацадар. وذلك بإثبات ما أثبت لنفسه. И муха сацийр ду ахь АллахӀе и цӀераш, АллахӀе и сифаташ сацадар муха хир ду? АллахӀа сацийна долуш долу куц далахь, АллахӀа сацийна йолу цӀе ахь сацаяр. ونفي ما نفى عن نفسه. АллахӀа дӀадаьккхина долуш долу куц хуьлийла, цӀе хуьлийла. АллахӀца там боцуш долу, масала, куц ахь дӀадаккхар царна. من غير تحريف. И цӀераш, масала, и сифаташ АллахӀе галдехар доцуш маьӀнаш церан. من غير تحريف. Масала, АллахӀа الرحمن على العرش استوى, ша Ӏаршан тӀехь дӀатарвелла боху. استوى, иза сифат ду, и куц ду АллахӀан. Ахь дӀа ца хьийзадар и. АллахӀа шен куьг ду аьлла, масала, Къуръан чохь, ша хьавогӀур ву аьлла къематдийнахь. И сифаташ ду уьш АллахӀе, куьцаш, уьш ахь дӀа ца хьийзадар, куьг ду аьлча ахь къинхетам бу цигахь, ницкъ бу бохуш маьӀнаш ца дехар, استوى аьлча, дӀатарвелла аьлча Ӏарш тӀехь, Ахьа, Ӏарш тӀехь дӀа ца тарвелла, и Ӏарш кхин маьӀна ду цигахь луш, дӀатарвелла аьлча, ахь меттиг ло бохуша, и дӀахьийзадар доцуш, маьӀнаш галдийхар доцуш. АллахӀа сацадина иза ши Къуръан чу ша дӀатарвелла аьлли, ахь цунца ийман диллар, ахь сацадар и куц АллахӀан луучу барамехь, АллахӀан там болчу агӀо сацъеш ду-кх иза, цуьнан маьӀнаш хийцар доцуш. ولا تعطيل. Иштта и АллахӀе куьцаш ахь сацадо хьуна, ولا تعطيل, таътил а ца еш, и хӀун бохург ду? Сифаташ АллахӀе дӀа а ца дохуш, хӀунда аьлча джахмия волуш йолу тоба, джахмиташа, цара хӀун до, сифаташ АллахӀе дӀадоху цара, шадерш, хӀан-хӀа, там болуш дац АллахӀан, والعياذ بالله. Цхьаболчара, яъни, цу чуьра маьӀнаш дӀадоху цара. Джахмиташа АллахӀе сифаташ шадерш дӀадаьхна цара. И сифаташ дац аьлла. Вукхара маьӀнаш, яъни, кхин маьӀнаш, цигахь лууш стага кхин хӀума ду бохуш, маьӀнаш галдийхар, маьӀнаш агӀо дӀахьийзадар. Иштта дӀадахар. Иза а ца деш, ومن غير تكييف, муха ду аьлла, куц ца хӀоттош, АллахӀе сифаташ, масала, дӀатарвелла аьлча, ша Ӏарш тӀехь, АллахӀ субхьанаху ва таӀала кхоъ декъе аьлча, буьйса вахьа вогӀу аьлла, АллахӀ лахара стигала тӀе вахьа вар муха ду? Иза а ца дуьйцуш, من غير تكييف. Такйиф боху, муха боху ду иза, муха ду цуьнан куц. Иза вайна хиъна дац, вайга дийцина дац, вайна гина а дац. Цундела вай ийман дилла деза-кх цуьнга. АллахӀа ду аьлли иза, пайхамарса ду аьлли и куц, вай цуьнца ийман дуьллуш ду, вай сацадеш ду. ولا تمثيل, иштта диълагӀа долу хӀума дара, оцу куьцаш, сифаташ хьокъехь, ولا تمثيل, ахь тамсил ца яр. АллахӀе, масала, сифаташ, адамийн халкъ дуй, АллахӀа кхоьллина долуш долу хӀуманах тардар доцуш, والعياذ بالله. ХӀунда аьлча, ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. АллахӀа ма-аллара, шех тера цхьа хӀума дац хьуна, وهو السميع البصير, ша шен хазар ду боху АллахӀа, хазар ду шен, гар ду шен, хазар ду боху. АллахӀа сацийна-кх и ши куц дуй, ши сифат. АллахӀ гуш ву хьуна, ша долу хӀума, ша долу хӀума хезаш а ву хьуна. Делахь а цуьнан гар, цуьнан хазар АллахӀа цу аятехь билгалдоккху иза, ليس كمثله شيء. Дуьххьара шех тера цхьа а хӀума а дац хьуна. ДӀадаьхна шех тера халкъ хилар. Юха цул тӀаьхьа цу чаккхе аятехь ши куц сацадо АллахӀа шен, ша ша долу хӀума гуш а ву хьуна, ша долу хӀума хезаш а ву хьуна. Хазарий, гарий куц сацийна АллахӀа. АллахӀа сацадина долу куц сацадо-кх вай, муха ду иза хаттар доцуш, тардар доцуш, адамийн кхоьллина долуш долу, масала, халкъийн сифаташах тара а ца до вай, юха маьӀнаш галла а ца доьху вай, и лууш хила тарло цигахь, и маьӀна ду цигахь бохуш. ولا تعطيل, сифаташ, джахмиташа, кхин йолуш йолу тиллел тобанаш дӀа ма дахара, сифаташ дӀа а ца доху вай АллахӀе, سبحانه وتعالى. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والله أعلم.